Bonjour mes petits padawans de la cuisine, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle recette en vidéo et ça va être une recette d'un sirop contre la toux maison. Je sais pas vous, mais moi tous les hivers j'ai du sirop maison au frigo. Ça c'est miraculeux pour les petites toux, les petits nez encombrés, les petits... Ça marche très très bien, c'est sain, il n'y a pas de médicaments, c'est vraiment naturel. Donc je vais vous proposer comment moi je soigne mes petits avec du sirop tout simplement. Vous allez voir, c'est très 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 simple. Pour commencer, nous aurons besoin de 50 centilitres d'eau froide. Et à notre eau froide, nous allons venir ajouter 30 g de thym séché. Hop. On vient l'imprégner dans l'eau. Voilà, on vient juste bien l'humidifier. Tout de suite, ça sent très très bon. On voit déjà que l'eau commence à changer de couleur. Maintenant, on va juste venir. Moi, je vais venir le filmer. Donc, on le couvre. Ou soit on a pris un bol avec un couvercle. On vient tout simplement le couvrir, hop, tout simplement, et on va le laisser infuser pendant 24 heures. Donc là, on se retrouvera demain pour la suite de la recette, que je vous explique. Pourquoi on l'infuse à froid? Parce que si on l'infuserait à chaud, ça irait beaucoup plus vite, on est d'accord, mais on va perdre toute une partie des bénéfices du thym, des principes actifs du thym, qui vont se retrouver dans notre sirop. Donc oui, c'est long, c'est 24 heures, on est d'accord. Moi, ce que je fais quand j'ai plusieurs choses à penser, c'est que je mets une petite, je prends un petit bout de papier, je note, je l'ai fait, hop hop, tel jour, telle heure, et je sais que le lendemain, à peu près à la même heure, il faut le faire. Donc là, on est parti pour 24 heures, et demain, on poursuivra notre sirop maison. Et voilà, les petits padawans, on se retrouve il y a 24 heures que mon infusion de thym est occupée de se faire. Donc, on avait filmé, on vient enlever le film et on voit que notre eau a bien changé de couleur. Maintenant, on va préparer notre sirop. Donc, j'ai mis dans ma casserole 500 g de sucre de canne. Ici, c'est de la cassonade, mais on pourrait prendre du sucre de canne ordinaire. 500 g. On prend un chinois et on va venir passer notre liquide et on va venir le couler sur notre sucre. Hop, on vient bien récupérer un maximum. Hop, voilà. Notre base est déjà prête. Il ne reste plus qu'à le cuire. Je vais aller chercher une petite cuillère et je reviens tout de suite. Voilà, j'ai changé de spatule et on va tout simplement venir mélanger un peu notre sucre et notre eau. Et maintenant, c'est une cuisson. On va mettre ça sur un feu très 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 doux pendant 1 heure, tout simplement. Si vous voyez que ça, il peut y avoir de l'écume avec quelques impuretés, on peut l'enlever, on peut la laisser, ce n'est pas dérangeant. Vous voyez qu'il y a encore des petits morceaux, il y a des tout petites brisures de thym. Si on veut vraiment nettoyer le sirop, quand il va, à force de l'heure, ça va bien chauffer, ça va s'écumer, on peut écumer. Libre à vous de le faire ou de ne pas le faire. Donc ça part sur un feu doux pendant 1 heure. Bien sûr,
notre thym qu'on a utilisé pour l'infusion, on ne le jette pas. Hein, pas de gâchis, on ne va pas jeter 30 grammes de thym. Moi, ce que je fais, c'est que je le mets dans un petit bac, je le laisse sécher, parce que là, il est gorgé d'eau, je vais le laisser ressécher. Et ensuite, je pourrais l'utiliser pour un bouillon, une sauce, tout ce qu'on veut faire avec du thym. Donc, surtout, ne jetez pas votre base d'infusion. Ce serait du gâchis. Hein. Moi, je le mets dans un petit plat, ça va sécher, et puis je le réutiliserai pour faire tout ce que j'aurai besoin de faire avec mon thym. Donc là, on est parti pour la cuisson d'1 heure à feu doux, et on se retrouve une fois que notre sirop sera prêt. Et voilà, on se retrouve, il y a 1 heure que mon sirop est sur le feu, à feu tout doux. Vous voyez, moi je choisis de ne pas l'écumer, mais après vous faites comme vous voulez. Maintenant, il ne nous reste plus qu'à ajouter le miel. Ici j'ai 2 cuillères à soupe, c'est du miel de sapin. J'ai la chance d'avoir du miel de sapin, mais vous pouvez mettre le miel que vous voulez. Je choisis d'en mettre 2 cuillères à soupe, mais on pourra en mettre 1, 2, 3, en fonction de ce qu'on veut, le goût qu'on veut donner à notre sirop. À ce stade aussi, si on le veut, on peut ajouter un peu de citron. On peut vraiment, c'est une base qui est excellente. Ça fait des années que j'en ai tout le temps dans mon frigo. C'est juste superbe. Donc je vais le passer pour que vous voyez mieux. Hop, je fais un peu de place. Donc ce que je vais faire, je repasse une dernière fois dans un petit chinois pour enlever le maximum. Hop. Des dernières petites choses qui sont en suspension. Et vous voyez, on a notre sirop. Maintenant, on va le mettre dans une bouteille en verre. Ici, c'est une bête bouteille en verre. Avec un entonnoir. Et on vient transvaser. Hop, tout simplement dans notre bouteille. Voilà. Hop. Tout simplement. Une bouteille en verre. Maintenant, il ne reste plus qu'à le laisser refroidir et il se conservera au frigo. J'en ai toujours dans mon frigo, donc pas besoin d'attendre que celui-ci refroidisse. Cette quantité, donc 50 centilitres d'eau, donne environ 750 centilitres. Cette bouteille-là est à ras-bord avec cette quantité de sirop. Je tourne avec mes 2 bouteilles. Et vous voyez qu'on obtient un magnifique sirop, bien épais. Celui-ci, il a 2 semaines, oui 2-3 semaines que je l'ai fait. Vous voyez qu'il il est déjà bien descendu. Il y en a tout le temps dans mon frigo. Je vais aller vous chercher une cuillère pour vous montrer la texture dans un petit pot, ce sera plus simple. Et je reviens de suite. Voilà, j'ai été chercher un petit bol pour vous montrer. Ce sera plus simple. Regardez, on a un magnifique sirop. Voyez, magnifique. C'est vraiment très facile à réaliser. Ici, ce sera le résultat que vous obtenez après réfrigération. Ça se conserve au frigo. Une fois qu'il sera froid, on le place au frigo. Ça se conserve honnêtement plusieurs mois sans souci. Je vous le dis, j'en ai tout le temps. Dès que fin août, début septembre, quand l'école commence, je fais du sirop maison. Il y en a tout le temps, tout l'hiver il y en a. Ça aide quand on a les petites gorges irritées, les petites toux, voilà, c'est vraiment, ça permet de se soigner très naturellement. J'espère que ce partage de ma petite astuce de sirop maison vous aura plu. Je trouvais intéressant de vous partager des façons naturelles de se soigner. Donc si vous en avez,
des petites recettes comme ça. Partagez-les moi en commentaire, parce qu'on n'est jamais, je sais que en tant que maman, on est toujours à la recherche du meilleur pour nos enfants. Et se soigner de façon naturelle, c'est ce qu'il y a de mieux. Donc si vous avez des petits trucs, des petites recettes, voilà, un petit sirop, une petite infusion, voilà, n'importe quoi, partagez-le moi, ça me ferait vraiment très très plaisir. Parce que moi j'ai des enfants très fragiles niveau bronche, donc c'est toujours nécessaire. Donc sur ce, j'espère que vous allez bien, qu'il fait beau chez vous. Ici on a un beau soleil, c'est bien agréable. Donc j'espère que vous allez bien, que tout se passe bien pour vous, que vous prenez soin de vous, que vous faites attention, c'est important, il faut se protéger. C'est très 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 important. Donc sur ce, je vous souhaite une merveilleuse journée. Merci à vous tous d'être là pour vos mots, vos partages. Vous êtes merveilleux. Je ne vous le dirai jamais assez, mais merci, merci, merci à vous. Et n'oubliez pas que tous les ingrédients nécessaires sont dans la barre de description. Donc sur ce, je vous souhaite une merveilleuse journée, que tout se passe bien pour vous. Et on se dit à très vite pour la prochaine recette.